Cic gornel gynta'r noson i'r Cofis tuag at y postyn pella yno. Mae Fidel o'r orc wedi rhoi'r Cofis ar y blaen. Smonach llwyr yn amddiffyn Cei Connah. Mi oedd yn gic gornel hir ac yn uchel. Tîm cartra ddim yn delio fe. Mae Fidel o'r orc y gŵr ar fenthyg y Lerpwl yn rhwydo ei chweched gol o'r tymor. Yn camu ymlaen Harrington. Ceisio ymdibio i Joe Fo. Cae ddim mewn cyflwr da. I redag efo'r bel heno. Disney mlaen wedyn i Harrington. Gyd chwarae da rhwng y ddau. Groesiad ddifn i mewn tuag at Wild a Hayes. George Horan ar y postyn pella yn taro'r trawst. Tipyn gwell gan y tîm cartra. Ar ôl cyd chwarae da lawr y chwith. Groesiad ddifn gan Harrington. George Horan o bawb yn dod i mewn ar y postyn pella. Benedon taro'r trawst. Gornel tuag at y gol. Ymlaen gan Bratley. Cartwright a Gossett yno. Harrington yn ôl allan i Stratulis mewn y cwrt cosbi. Groesiad ar draws y cwrt chwech. A Tibbet yn cael i ddwy leiddi. Mae dal yno mewn lle reit beryglus. Disney groesiad wych i mewn tuag at Wild. A'r arbediad yno didog gan Josh Tibbet. Nôl yn y tîm heno. Wel, colli'r gêm neu fydd y Seintiau Newydd wythnos yn ôl. Cael ei hebrwng allan yn dda gan Mars Hughes. Groesiad gan Bradley tuag at y postyn pella. Wild ar Bennett lawr tuag at Hayes. Yn disgyn i Danny Holmes. Rose lledu chwarae i Stratchley sy'n gallu taro nhw o beller. A mae Tibbet unwaith eto yn dod i'r adwy. Nid dyma tro cyntaf tymor yma. Mae Tibbet di bod yn arwrol rhwng y pyst i Gaernarfon. Hayes ymlaen. Neb yn nghanol y cae, Cei Connah. Gossett nôl i mewn â hi yn ddyfn. Tuag at o'r o'r carbyniad a'r golwr Firth yn llithro. Oedd o'n lwcus gweld honna yn crafu'r postyn. O bron iawn i'r orc ddyblu. Mantais y Cofis a rhwydo'i ail o'r noson. A Griff John yn gry yn y dacl. Lloyd Marsh Hughes yn lledu'r chwarae i Joe Fo. O'Rourke a Bradley yn y cwrt cosbi o Fo mynd i hun ar ergyd! Yn taro cefn o'r hoed! Y dechreuad delfrydol i'r ail hanner i Gaernarfon. Chydig dros 3 munud o'r hanner di chwarae a Joe Fo wedi dyblu mantais y Cofis cael gormod o le lawer ar ymyl y cwrt cosbi ac yn crymanu'r bêl na yn berffaith heibio i Firth. Nash. Bratley, dan bwysau gan Joe Fo. Heibio i Fo, groesiad, dod i mewn tuag at Wild. George Horan, cyffyrddiad cyntaf da! Ar y bediad yn wych gan Tibbet unwaith eto. Cadw'r Cofis ar y blaen. Yma Stratulis ar ergyd. Mae hwnna dros y traws. Cyfle arall i Cei Connah. Gossett. Rhyddhau Bradley. Ceisio mynd heibio i Disney. Chodi'n ddim tuag at o'r orc ar y postyn pella. Mas Hughes cyfer ei tîm dair i Gaernarfon. Mae o wedi gwneud hynna. Amddiffyn trychinebus gan Cei Connah. A gyda 19 munud o'r ail hanner wedi chwarae. A Mas Hughes wedi rhwydo ei ail gol o'r tymor. Mae'n grasfa i Cei Connah ar hyn o bryd. Cei Connah dim, Caernarfon tair. Stratulis a'r gig gornel tuag at y postyn agosa. Mae yno Ben Nash gath y cyffyrddiad ola. Mae Cei Connah yn llygedu. Mae dod yn ôl i mewn i'r gêm a tro yma Caernarfon ddim yn amddiffyn y gig gornel. Mae Ben Nash di rwydo ei gol gyntaf o'r tymor. Cefna wrth y wal gan amddiffyn Gaernarfon rwan. Bratley. PP Joe Fo, groesiad tuag at Malkin ar ôl beniad, a mae gefn y rhwyd, a mae'r eilydd wedi rhwyd yr ail o'r noson i Cei Connah, 19 munud o'r 90 yn weddill gol gynta Joe Malkin yn uwch gynghrair Cymru, Cei Connah 2, Caernarfon 3. Stratulis, maen nhw'n amddiffyn yn ddyfn iawn Gaernarfon yn cwrt cosbi hunan, mae pawb bron iawn. Morris chodi fyny at Wild ar ôl beniad ar y bediad gan Tibbet. George o ran rhaid wildio cic gornel. Yn sgwar i Disney, Franklin rownd y gornel. i Callum Morris, nôl i Franklin. Chwarae da gan Cei Connah, a Tibbet yn rhuthro allan i ildio'r gig gornel. Strachilis ydy'r ansawdd gynddo fo i ddarganfod Cris Coch. Chodi fyny tuag at y post i'n pella. Nash arbenniad rydd! O, dylio fod i sgor ail gol o'r noson. Doedd o ddim yn cam sefyll. Cyfle euraid i ddod â Cei Connah yn gyfartal. Oedd yr ansawdd gan Strachilis. Ond Nash gyda neb ar ei gyfyl yn methu'r targed yn gyfan gwbl. Angen y bel yn cwrt cosbi. Mae'n ddyfn iawn tuag at y post un pella. A mae'r beniad, mae mewn i gefn yr hoed. A mae Cei Connah wedi dod yn gyfartal. Joe Malkin sy'n hawlio i ail gol o'r noson. A mae'n wedi dod nôl o dair gol i ddim ar ei hôl i. I ennill pwynt yma.